Borok kaisa kerang kothama mujurman maya saimia. Ingin dari singo kerang kothama kaisa serung manana. Nadi o jagao mukra kaisa bo borok bai kaisa mani kothama. Go jagao chungnugo bo salsa berirok tuklai tongmani jorao. Aro khorok sini berirok tongo. Ge borok tamungka bi bahano khlai borok khorok sini tongo. Ge apuro bongni je sakni je free amo borok mane mukra tlangi thangka bopang sakao. Ge je purwo tukui borok a tuini mane buchao apur bongni ri kri nugo. Ge apuro nga kaino mukra saka phantok ali sari pegradi hi kangatini nirikene irisa. Amo haike bo mariui runani jengka piaba paithakni je aku suburi nongki bo naharka. Bo bai nukung khaka. Nukung khamani yagulo burito amukra bai makai jaka. Mane kok kurai khata je bo kroksa no an nahanai no khoroksini bisingo nongi o rigene risaro khano. Ama ke borok jukti khalaika. Khalaimani yagulo kaijaka borjaka piaba abani ulo tamungka. Next part on Washington.